¿Saben de qué llegó la hora? De los juguetes. De los juguetes, sí. Los juguetitos, sí. Dame juguetes, papi, sí. Ven para acá, venga para acá. Vamos a jugar. Venga, sí. Ándale, joven. Ándale, Pinky. Pinky, ándale, mira. Es más divertido. Bien. Bien, Chuli. Bien, Chuli. Chuli. Bien. Mati. Es idiota. Eso. ¡Ey! No la atropellen. Me encanta ponerles juguetes. Me encanta. Bien, Pinky. Bien jugado. Otros no quieren juguetes. Es el sonido de la felicidad. Albert, préstaselo. A ella le gusta más. Ten, Chuli. Chuli. Bien, bella. Bien hecho. Ten, Chuli. Bien hecho. No puedo evitar disfrutarlo. Despacio, hermanitos. Miren, me agarro un juguete. Ay. Así le puedo tomar una foto. Hermanita, a ver, préstame tu juguete. Me encanta darles juguetes, me encanta que sean felices. ¿Qué pasó, Pinky? ¿Te lo robaron? Búscalo, ¿dónde está? ¿Dónde está tu juguete que hace cui, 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 cui? Búscalo, ven, acá. No sé qué nombre ponerle, frijolito. Vamos a ponerle frijolito. Muy bien, sí, frijolito. Ya se distrajeron. Pero lleva su juguete. No se la vayan a ganar. Ve a ver quién es Linda. Ándale. ¿No vas a ir? Gracias, mía. Ay, no sé qué hacer. Bueno, les dejo un videito feliz. Así se ponen cuando les damos juguetes. ¿Dónde estabas tú, Drups? Ese es Azul regañando a Chocolín. Estoy seguro. Estoy seguro. Es que se me hace que andan perritos de aquel lado. ¿Vale, Linda? ¿Eres feliz? Dinos, Linda, ¿eres feliz? Linda. Linda. Hago como que no te escucho. Linda. Pinky, ¿tu juguete dónde lo dejaste? Ay, creo que se me olvidó. Qué bonitos. Este Charlie, muy bien. Benji, ¿cómo te sientes, Benji? Hoy su primer pastilla de la quimioterapia. Iba a tomar una pastilla también 3 veces por semana, hoy se le dimos la primera vez. Anda bien, anda súper bien. Vénganse. Vete, Zul. ¿Anda buscando chocolín? ¿Ya se te perdió? Qué lenguota. Vete a jugar.